2018 bisiwa Kwbangma lukurone hamjak mungmanui phano phaika Bharatiya Janata Party olini kahai chaphang okrana asuk thaibo achukha Dr. Manik saha hasteni lukurogni bagai Kwbangma samang botangno chengai rika chaphang okra Kwbangma jora romoino chaphang okra sakha mantri tei hasteni khoroksa kaham puani Dr. hwnui saoi mana jotono chaphang okrani joto samang rok bai baksake saknaikol mungbo khlaimani nukjago chaphang okra baima lainani bagai hasteni lukurok khatung khaja wnglaijak tabo swrang sala hasteni lukurok sakni dera mongo kwlai tongmani aborokno sanani bagai chaphang okra bai malainani bagai bini nogo thangka joto lukuroni kogrokno chaphang okra khanawi naikha tei phai tongnai salrogo kaham kheno hasteni lukuroni bagai sep naharnai hwnui samani bo nukjaka chaphang okrani khoktui bureau report okra